Аван тус-тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Пирӗн паянхи хӑна паллӑ тӗпчевҫӗ. Тӑван халӑх чӗлхине, сӑмахлӑхне, йӑли-йӗркине тарӑннӑн сухалакан сухаллӑ ҫын. Николай Иванович Егоров 1949 ҫулхи нарӑсӑн 20-мӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Ҫӳлти Кинчер ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Пӗчӗк чухнех ӑна ҫывӑхра пурӑнакан ҫармӑссемпе тутарсен чӗлхисем кӑсӑклантарнӑ. Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗрсен пуҫӗпех чӗлхе вӑрттӑнлӑхне путнӑ. Хӑй тӗллӗн тутар, ирҫе, мӑкшӑ сӑмахлӑхне вӗреннӗ. 1977 ҫулта студент пурнӑҫӗ вӗҫленнӗ тӗле Николай Егоров тӗрӗк чӗлхисене тӗплӗ тӗпчекен ӑсчах пулса тӑнӑ. Унӑн вӗрентекенӗсем Михаил Федотов, Иван Андреев, Михаил Скворцов, Николай Петров профессорсем. Хӑй те 15 ҫул Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫамрӑксене ӑс панӑ. 30 ҫул ытла Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче тӑрӑшнӑ. 700 ытла тӗпчев ӗҫӗн авторӗ. Унӑн хайлавӗсем Шупашкарта, Мускавра, Казахстанра, Турцире, Китайра тата ытти ҫӗршывсенче кун ҫути курнӑ. Николай Егоров тӗпчевӗсен тӗп туртӑмӗ ҫакӑ: чӗлхене уйрӑммӑн мар халӑх историйӗпе, йӑли-йӗркипе пӗрле тишкермелле. Ӑслӑлӑхри ҫитӗнӗвӗсене Чӑваш Республики умӗнчи ӗҫсемшӗн орден медалӗпе тата урӑх ҫӗршывсен хисеп паллисемпе хакланӑ. Чӗлхе наукисен докторӗ, Чӑваш Ен ӑслӑлӑхӗсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Николай Иванович, эсир чӑваш чӗлхине уйрӑм япала пек мар, вӑл тӗрлӗ ӗмӗрсенче ытти чӗлхесемпе мӗнле хутшӑнса пынине шута илсе тӗпчетӗр. Вуншар ҫул ҫакна тӗпченӗ хыҫҫӑн мӗн каланӑ пултӑрччӗ чӑваш чӗлхи ытти чӗлхесене вӑл мӗнлерех витӗм кӳнӗ? Е ӑна витӗм кӳнӗ пуль ытти чӗлхесем? Ытти чӗлхесем пекех чӑваш чӗлхи те вӑл пушӑ ҫӗрте аталанса пыман. Ӗнер паян пуҫланса кайнӑ япала мар, ун тымарӗсем шутсӑр тарӑнта. Пирӗн чӑваш чӗлхи вӑл тӗрӗк чӗлхисен йышне кӗрет ӗнтӗ. Тӗрӗк чӗлхисем тахҫан авал пӗр чӗлхе пулнӑ пурте. Халь вӗсем те 30 ытла тӗрӗк чӗлхи. Вӗсен, вӗсем тахҫан ну, сахалтан та пӗр 2500 ҫул каялла пӗр чӗлхепе калаҫакан халӑх пулнӑ. Кӑк-тӗрӗк чӗлхипе калаҫакан халӑх. 2500 ҫул авал, е маларах-и, пирӗн пулас чӑваш чӗлхин никӗсӗ ытти тӗрӗксенчен уйрӑлса кайнӑ, хӑй тӗллӗн аталанма пуҫланӑ. Ку вӑл таҫта Ҫурҫӗр Китайра пулнӑ. Ун чухне чӑваш чӗлхи индоиран чӗлхисемпеле, хӗвелтухӑҫ иран чӗлхисемпе хутшӑнса кайнипе пулса кайнӑ. Ку вӑл Николай Иванович Егоров шутласа кӑларнӑ верси мар, ку вӑл тӗрлӗ шайри тӗпчевҫӗсем ҫирӗплетнӗ истори факчӗ. Те ун пек каламан пулӑттӑм эп, мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗрӗк халӑхӗсен сӗм авалхи тапхӑрӗсене тӗпчекен ҫынсем тӗнчере те иккӗ-виҫҫӗ кӑна. Ҫавӑнпа та унта вӑл шая ҫитсе тӗпченӗ ӗҫсем, пӗтӗмлетсе каланӑ ӗҫсем ҫук. Унтан тата хальхи вӑхӑтра юлашки 50-60 ҫул хушшинче чӑваш чӗлхи ҫине питех пӑхсах та кайми пулчӗҫ. Ытти тӗрӗк чӗлхисемпе ӗҫлеҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Ҫавӑнпа та кунта ҫынна шанма ҫук, хамӑрӑн ӗҫлеме лекет пирӗн. Ну, чим-ха пӗлсе ыйтасшӑн, тӗрлӗ ҫӗршывра калӑпӑр яппунтарӑнчченех чӑваш чӗлхине тӗпчеме тӑраса килеҫҫӗ-ҫке чӑваш ҫӗршывне. Чӑваш чӗлхипе чӑваш чӗлхине тӗпчекенсем пур, анчах та унта аспекчӗсем тӗрлӗрен. Вот эп халь калакан ыйту вӑл ӗнтӗ чӑваш чӗлхи мӗнле пулса кайнӑ пирки. Унтан японецсене интереслентерекен япала вӑл халь уйрӑмах кореецсем пырса кӗчӗҫ вӑл проблема ҫине вӑл Алтай пӗрлӗхӗ. Вот Алтай чӗлхисен пӗрлӗхӗ ҫинчен калакан вӗрентӳ тӑрӑх тӗрӗк халӑхӗсем монгол халӑхӗсем, тунгус-маньчжур халӑхӗсем, корейсем тата яппунсем тахҫан авал пӗр чӗлхепе калаҫнӑ. Ҫав чӗлхене Алтай чӗлхи теҫҫӗ, халӑхӗсене вара Алтай пӗрлӗхӗ теҫҫӗ. Вот ҫавӑн урлӑ, Алтай пӗрлӗхӗ урлӑ вӗсем пирӗн чӗлхе историйӗ ҫине пӑхаҫҫӗ. Алтай пӗрлӗхне тӗпчес пулсассӑн чӑваш чӗлхисӗр тӗрӗк чӗлхисене алтайсемпеле ҫыхӑнтарма шутсӑр йывӑр. Мӗншӗн тесен монгол чӗлхисемпе тӗрӗк чӗлхисем хушшинче чӑваш чӗлхи тӑрать. Халь малалла утса кайсан истори ҫулӗпе тепӗр тапхӑр ахӑртнех вӑл Пӑлхар ҫӗршывӗ пирки калаҫмалла пирӗн. Пӑлхар ҫӗршывне ҫитиччен каласа хӑвармалли пур-ха. Венгр тӗпчевҫи Андреш Ронташ хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫак Алтай проблемипе тӗрӗк чӗлхисемпе монгол чӗлхисем хушшинче ҫыхӑнусем пирки доктор диссертаци хӳтӗленӗ. Вӑл хальхи монгол чӗлхисенче 1500 чӑваш сӑмахӗ тупнӑ. Чӑваш сӑмахӗ тесен ӗнтӗ ӑна кӑшт урӑхларах ӑнланас пулать, мӗншӗн тесен паянхи чӑваш чӗлхи пулман ун чухне. Чӑваш чӗлхин тахҫанхи ҫав хальхи Монголи территорийӗнче, Хӗвелтухӑҫ Монголи территорийӗнче пурӑннӑ пирӗн авалхи мӑн асаттесем Чингисхан монголӗсене вӗрентсе хӑварнӑ. 1500 сӑмах вӑл шутсӑр питӗ нумай. Пирӗн кунта юнашар марисем пурӑнаҫҫӗ. Марисен чӗлхинче хӑйсен финугор чӗлхинчен юлнӑ сӑмахсен, тымар сӑмахсен йышӗ 500 кӑна. Эпир монголсене виҫӗ чӗлхе панӑ пулса тухать. Вот мӗнле хӑватлӑ чӗлхе пулнӑ вӑл. Николай Иванович, эп ҫӑвар карса кӗтсе ларатӑп та халь сире. Ҫапах та ыйтасшӑн. 1500 чӑваш чӗлхи евӗрлӗ сӑмахсем те пӗр пулсан, вӗсем мӗне пӗлтерекен сӑмахсем-ши? Мӗншӗн тесен вӗт-ха, калӑпӑр, мӗне пӗлтернӗ, ҫавна шута илсе ҫав е урӑх халӑхӑн мӗн ытларах аталаннине хаклама пулать. Куна эсир лайӑх ыйту патӑр. Монгол чӗлхисенче ну, 1500 сӑмах пулсассӑн вӑл ӗнтӗ ҫав сӑмахсем пурнӑҫа йӑлтах ҫавӑрса илеҫҫӗ. Ну, чи пӗлтерӗшлисем. Монголсем классический выльӑх-чӗрлӗх кӗтсе пурӑнакан ҫӗсен кӗтӳҫӗсем. Анчах та монгол чӗлхисенчи выльӑх-чӗрлӗх ячӗсем, тӗп ячӗсем пурте чӑваш чӗлхинчен. Сӑмахран? Вӑкӑр, ӳхӗр монголла, ӳнекен ӗне, акт, лаша, ут тата ытти сӑмахсем. Вӑл мӗн ҫинчен калать? Монголсем тахҫан пирӗнпеле контакта кӗриччен малтан вӗсем выльӑх-чӗрлӗх кӗтсе пурӑнакан халӑхсем пулман. Малтан вӗсем таҫта вӑрман тӑрӑх ҫавӑнта сунара ҫӳренӗ. Сунарҫӑсем, пулӑҫсем унтан ҫутҫанталӑк ҫимӗҫӗсене пуҫтарса тӑранса пурӑнакан халӑхсем пулнӑ. Монгол халӑхӗсен ӗлӗкхи юррисене чӑваш юррисемпе танлаштарса пӑхсассӑн, монгол музыкине чӑваш музыкипе танлаштарса тӗпчесессӗн эпир пирӗн мӑн асаттесем сахалтан та пин ҫул авал Вӑтаҫӗр Азире пурӑннӑ чухне мӗн юрланине, мӗнле юрланине те пӗлме пултаратпӑр. Ҫав сӑмахсем тӑрӑх вара эпир ку пирӗн сӑмах тетпӗр те тӳрех палласа илетпӗр. Ытти тӗрӗк чӗлхисенче те ҫавӑн пекех. Ют чӗлхесенче унта вот Монголинчен пуҫласа Венгрине ҫити тӑршшӗпех чӑвашсем хӑйсен сӑмахӗсене ҫапла кӳршисене парса пынӑ. Вӑл мӗнтен килет? Вӑл чӑвашсен культури, чӑвашсен витӗмӗ ҫӳлерех пулнинчен килет. Ҫавӑнпа та мӗн культура пуян, хӑшӗн культури ҫӳлерех тӑрать, ҫавсен сӑмахӗсене йышӑнаҫҫӗ халӑхсем. Вот ҫавӑн тӑрӑх вара эпир хамӑн культурӑна та пӗлме пултаратпӑр. Мӗн ӗҫлесе пурӑннӑ, мӗн акса ӳстернӗ, мӗнле выльӑх усранӑ, мӗнле юрӑ юрланӑ, мӗнле инструментсем, кӗвӗ инструменчӗсем пулнӑ, мӗнле турра пуҫҫапнӑ тата ытти те. Пӗтӗмпех чӗлхере ҫырӑнса юлнӑ вӑл. Калама пулать ҫапах та ҫирӗплетсе чӑваш чӗлхи Пӑлхар патшалӑхӗнчи тӗп чӗлхе пулнӑ тесе. Ну, чӑваш чӗлхи пӑлхар паянхи чӑваш чӗлхи мар паллах. пулман. Вӗсен чӗлхи пӑлхар чӗлхи тетпӗр ӗнтӗ вӑл чӗлхене. Анчах та вӗсем чӗлхи чӑваш чӗлхин паллисене упраса юлаҫҫӗ. Кунта халь Пӑлхар патшалӑхӗ патне ҫитиччен Вӑтаҫӗр Азинче Вӑтам Азинче мар, Вӑта Азире, Азире, Центральная Азире, хальхи Казахстан территорийӗнче унта Хӗвеланӑҫ тӗрӗк каганачӗ пулнӑ. Ҫав Хӗвеланӑҫ тӗрӗк каганатӗнче пурӑннӑ халӑх вӑл пирӗн чӑваш чӗлхипеле калаҫнӑ халӑх теҫҫӗ. Ӑна эп мар, ӑна казахсем халь унта пысӑк альбом кӑларнӑ. Хӗвеланӑҫ тӗрӗк каганачӗ ятлӑ пысӑк альбом. Унта вара Питер Голден акӑлчан ҫырнӑ унта, Америка ученӑйӗ вӑл. Пысӑк статья пичетленӗ. Вот вӑл унтан Казахстан тӗпчевҫисем унта вӗсем пӑлхарсен мӑнаслашшӗсем пулнӑ теҫҫӗ. Кайран вара Хӗвеланӑҫ тӗрӗк каганачӗ саланнӑ хыҫҫӑн е каганат пурӑннӑ вӑхӑтрах пӑлхар пулаканнисем, хазар пулаканнисем ушкӑнӑн-ушкӑнӑн хӗвеланӑҫнелле куҫса пыраҫҫӗ. Вот чӑваш кунта Атӑлҫи пулхарсем кӑҫтан килнине халь йӗркеллӗ каласа пӗтермен, ну историксем каланӑ тӑрӑх унта ҫур мӗнрен Хура тинӗсӗнче тинӗсрен ҫурҫӗререх Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӗ пулнӑ. Ҫав патшалӑх саланса кайнӑ та Атӑлҫине килнӗ теҫҫӗ. Вот вӑл пысӑк, пит пысӑк пӗлтерӗшлӗ вӑл. Эпир ҫавна халь асра та ҫук вӑл пирӗн. Эпир ку енӗпе тӗпчемелли историксем валли нумай. Историксем валли тӗпчемелле темӗн чухлӗ пирӗн истори ҫине кам кӑна ӗнтӗ унта чакаланмасть. Монголсем туртса илнӗ пирӗн историне, венгрсем туртса илнӗ, булгарсем туртса илнӗ, кавказсем туртса илнӗ, Вӑтам Азири халӑхсем пирӗн историпеле мухтанаҫҫӗ, хамӑр кӑна пӗлместпӗр. Пирӗн историксем вӗсем темшӗн ҫав, ну, пит нумай 300-400 ҫул унтан мала каймаҫҫӗ. 300-400 ҫул каяллахине те пӗлмеҫҫӗ-ха. Эпир халь Чӑваш Республики территорийӗнче ялсем кӑштан кӑшталла мӗнле кӑш вӑхӑтра куҫса пынине те пӗлместпӗр. Эсир чӗлхеҫӗ кӑна мар, историк та, этнограф та ку енпе нумай тӗпчевҫӗсем ҫырнӑ. Ҫапах та ҫак пӗтӗм пӗлӳсене шайлаштарас пулсан, истори мӗнле аталанса пынине пӑхсан, чӗлхе историне калапӑр-ха ӗнтӗ, пирӗн тӑван чӗлхемӗрӗн пуласлӑхӗ малалла мӗнлерех аталанса каймалла пек туйӑнать? Ну, иртнине пӑхсассӑн эпир ӗнтӗ кунта пӗр ӳстермесӗрех каламалла, хӑй вӑхӑтӗнче тӗнче тытнӑ халӑх пулнӑ. 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче те иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче тюркологире чӑваш чӗлхи хӑй вӑхӑтӗнче ӑшмаринсем пурӑннӑ вӑхӑтра малтанхи вырӑнта тӑнӑ. Поп текен те Америка тӗпчевҫи темелле ӑна, те нимӗҫ тӗпчевҫи темелле ӑна, вӑл Атӑл ҫинче нимӗҫсенчен тухнӑскер. Вот, хӑй вӑхӑтӗнче 20-мӗш ҫулсенче чӑваш автономийӗ тусассӑн 100 ҫул каялла кунта чӑвашсем пирки шутсӑр тӗплӗ ҫырнӑ кӗнекесем кӑларнӑ. Вот ҫавӑнтан тытӑнса чӑваш чӗлхи тюркологи шӑнӑрӗ никӗсӗнче тӑнӑ пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Кайрӑм вара майӗпен-майӗпен эпир 30-мӗш ҫулсенче нушасенче унта ӑслӑ ҫынсене ҫухатса пӗтертӗмӗр. Унта вӑрҫӑра нумайӑшӗ таврӑнмарӗҫ. Унтан вӑрҫӑ хыҫҫӑн вара ҫӗнӗрен ура ҫине тӑма тытӑнтӑмӑр. Унта вот пирӗн хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ мана вӗрентнӗ, ман эп вӗсене вӗрентекенсем теп Василий Дмитриев, Каховский, Денисов, Михаил Романович Федотов тата ытти тӗпчевҫӗсем тухрӗҫ. Ҫав вӑхӑтра кӑштах ҫӗкленӳ пулчӗ. Унтан тепӗр тапхӑр вӑл Горбачев саманинче, перестройка саманинче пуҫ ҫӗклеме тытӑнтӑмӑр эпир кӑштах хӑпарма тытӑнтӑмӑр, хамӑр чӗлхе ҫинчен калаҫма пуҫларӑмӑр. Халь каллех пӗтсе лартӑмӑр, пушантӑмӑр. Кирек мӗнле халӑх та вӑл кирек мӗнле чӗрчун пекех хӑйӗн чи паха енӗсене упраса хӑварма тӑрӑшмалла пек. Пирӗн халӑх, чӑваш халӑхӗ, чӑн малтан ҫак управҫӑсенчен пӗрин вӑл чӗлхе паллах, чӗлхене упрамалла пек. Анчах та шел пулин те паян кун пирӗн аслӑ ӑру ҫамрӑксене хӑйӗн чӗлхине тивӗҫлӗ парса пырать тесе калаймастпӑр вӗт-ха эпир. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ҫакӑ вӑл? Чӗлхе тӗпчевӗ чакнипе кӑна мар пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Эп тӗпчевҫӗсем ҫинчен кӑна каламастӑп, эп чӗлхе вырӑнӗ ҫинчен каларӑм. Чӑваш чӗлхин пурнӑҫри вырӑнӗ чакса шӗвелсе пырать, вӑйсӑрланса пырать. Вот ҫавӑн ҫинчен. Чӗлхене тӗпчени те кирлӗ питӗ. Мӗншӗн тесен чӗлхе ҫинчен яланах калаҫса ҫырса тӑмалла, халӑх патне ҫитермелле ҫав пӗлӳсене. Чӗлхе хӑй тӗллӗн кӑна пурӑнмасть, чӗлхе вӑл халӑхпа пӗрле пурӑнать. Халь кӑна шутласа ҫитме пуҫларӑмӑр. Ӗлӗкхи вӑхӑтра ун ҫинчен калаҫсах та кайман эпир. Малта пирӗн чӗлхе тӑратчӗ. Халь те пирӗн нумайӑшӗ ҫапла шутлать. Чӗлхе пур-тӑк, вара халӑх пурӑнать тет. Культура малтан тӑрать. Чӗлхе вӑл культурӑн пӗр пайӗ кӑна вӑл. Япали кирлӗ, ячӗ мар, чӗлхе ячӗ кӑна. Чӗлхе те, истори те, культурӑна та, чӑваш халӑх культурине, этнографине те, ытти енӗсене те, пурнӑҫӑн тӗрлӗ енӗсене тарӑнрах та тарӑнрах тӗпчесе пырса халӑх патне ҫитермелле, халӑх ӑс-хакӑлне ҫӗклемелле, халӑх ҫавна хӑйӗн хакне туйса илсессӗн вара вӑл вара ҫухаласси ҫинчен шухӑшлама пӑрахать вӑл. Пур пинтен нумай вак халӑхсем. Кавказра пурӑнаҫҫӗ калӑпӑр унта Дагестанра пӗр ял кӑна. Вӗсем 3-4 чӗлхепе вӗренеҫҫӗ ачасем шкулта. А хӑйсен чӗлхисене пӑрахмаҫҫӗ темшӗн. А эпир темле сӑлтава пула пире ҫапла вӗрентсе лартнӑ та, а вырӑсла пӗлсессӗн ачасене вӗренме кӗме ҫӑмӑл тесе. Чӑвашла шухӑшласа пуҫа илсе пырать пулсассӑн ҫын вӑл ӑслӑрах пулать. А хальхи вӑхӑтра мӗнле лару-тӑру ӗнтӗ халь вӑл информаци талккӑшӗнчен килет. Эпир ӳснӗ чухне радио та пулман, телевидени те пулман, хаҫат-журнал та пит пуласах кайман та, пӗр-пӗринпе ялан чӑвашла хутшӑнса ӳснӗ. Ҫавӑнпа чӑваш чӗлхи хӑй тӗллӗн ун чухне хӑй еккипе аталанса пынӑ, хӑй тӗллӗн пурӑннӑ. Кайран майӗпен вара ҫав информаци каналӗсем вырӑсланса-вырӑсланса пычӗҫ те халь пирӗн пӗчӗкҫӗ кӑна ачасем амӑш чӗлхине вӗрениччен маларах телевизор пӑхса ларса, мультиксем курса ларса вырӑсла калаҫма вӗренсе каяҫҫӗ. Шкула пыриччен ачасем вырӑсла калаҫса пыраҫҫӗ. Шкулта акцентпа калаҫаҫҫӗ. Ну, унсӑр пуҫне вӗт ашшӗ-амӑшӗ те тӗл пулатпӑр унпа час-часах. Ачисене чӑвашла вӗренни питӗ кирлех мар тет, мӗншӗн тесен пӗрлехи экзамен тытмалла, унта паллах вырӑсла тытмалла, ачине ҫул уҫса парас тесе шутлать вырӑсла вӗрентсе малтан. Вӑл ведь политикӑран килекен япала чи малтанах. А халӑхпа ӗнтӗ халӑх ӑсне ӑна халӑха калан та ачуна вӗренме кӗме ҫӑмӑл пулать вырӑсла вӗренсессӗн тен те вӑл ӗненсе лартнӑ ҫавна. Ҫавӑнтан килет вӑл. Николай Иванович, тен, чӑнах та хула шайӗнче пысӑк капмар чул ҫуртсенче чӑвашлӑха упрама, унта чӑвашлӑх пурӑнма йывӑртарах та пуль. Ҫав вӑхӑтрах ашшӗ-амӑшсем, Шупашкарта пурӑнакансем те калӑпӑр, Николай Иванович, эсир те хӑвӑр, ну, эп пӗлнӗ тӑрӑх, Этнер ывӑлӑр сирӗн чӑвашла шакӑртаттарса калаҫать-ҫке. Ҫапах та вӑл ашшӗ-амӑшӗнчен те нумай килет. Шакӑртаттарсах мар пуль те, ну, тепӗр чухне пырса ыйтать кӑна мӗнле каламалла-ха чӑвашла тесе те. Вот. Эп мӗн ӗнтӗ капла ман вӑхӑчӗ те пулман пуль те, пит ҫине тӑрса чӑвашла калаҫтармах та тӑрӑшман. Ун чухне тата шкулта та вӗсене чӑвашла вӗрентмен. Вӑл хӑй еккипе вӗренсе кайрӗ ҫавӑн пек. Хулара ачасен тавракурӑмӗ ялтипе танлаштарсан ҫӳлерех те вӗсем хӑйсен чӗлхине хисеплеме вӗренсе ӳсеҫҫӗ. Вӗсен темле ҫав туйӑмӗ пур, чӑвашлӑх туйӑмӗ вӗсен. Вот ҫавӑнпа вӗсем чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Халь кунта хула ачисем чӑвашла вӗренсе пынисӗр пуҫне шкулта вӗреннисӗр пуҫсӑр вӗсем тата чӑваш культурипе, чӑваш историйӗпе шутсӑр кӑсӑкланма тытӑнса кайрӗҫ. Вот. Ялсенче ҫав пӗтсе пырать. Ҫавӑнпа та кунта шухӑшламалли нумай. Вот халӗ эпир ку таранччен тӗпчевҫӗсем чӑваш халӑхне, чӑваш культурине, чӑваш чӗлхине яла кайса тӗпченӗ тӗрӗссипе каласассӑн, ялти халӑх чӗлхине. Хула культури, хулари чӑвашсем мӗнле пурӑнни ҫинчен аса та илмен. Хулари чӑваш хулара чӑваш чӗлхи мӗнле пурӑнать, чӑваш культури мӗнле пурӑнать, чӑваш фольклорӗ хулара мӗнле пурӑнать. Ун ҫинчен пирӗн пӗр ӗҫ те ҫуккӑ. Тӗрӗссипе пирӗн халӑхӑн халь 70% почти что хуласенче пурӑнма пуҫларӗ ытларах мар пулсассӑн. Ҫавна шута илмелле. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхине хулара мӗнле аталантарса пымалла, мӗнле упраса хӑвармалла, ҫавӑн ҫинчен шутламалла. Унтан тата тепӗр интереслӗ япала пур. Эпир хамӑр Чӑваш Республикинче хамӑрӑн чӑваш чӗлхи ҫинчен, патшалӑх чӗлхи ҫинчен шухӑшласах каймастпӑр, ун ҫинчен калаҫсах та тӑмастпӑр. Халӗ эпӗ пӗлместӗп, чӑваш чӗлхи ҫинчен ҫыракан юлмарӗ. Хаҫат-журналсенче чӑваш чӗлхи ҫинчен ҫыракан ҫын ҫуккӑ. Тутарстанта, Пушкӑртстанта чӑваш чӗлхи пирӗн республикӑринчен вӑйлӑрах тытӑнса пырать. Таҫта унта, калӑпӑр, Ҫӗпӗрте, Хантсен, Мансен округӗнче, Аци округӗнче чӑваш шкулӗсем ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Ҫӗпӗрте чӑваш шкулӗсем ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Унти чӑвашсем хӑйсен культури ҫине вот вӗсен тунсӑх пур пулмалла, ҫав ностальги текенни ҫавӑнпа пулмалла. Чӑваш культури ҫине, чӑваш чӗлхи ҫине пиртен вӑйлӑрах пӑхаҫҫӗ, чӑваш уявӗсене чӗртсе тӑратма тытӑнаҫҫӗ, чӑваш костюмӗсене. Вот халь килеҫҫӗ кунта ҫулла мӗн ҫак Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем. Республика кунне килеҫҫӗ. Таҫтан Ҫӗпӗртен ӗмӗрте вӗсен халь чӑваш япали юлманччӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Вӗсем кайран куҫса кайнӑ япаласем кӑна та вӗсем чӑвашла тӑхӑнса килеҫҫӗ, мӗнле чаплӑ костюмсем туса килнӗ тата. Вот ҫав савӑнтарать пӗр енчен. Тепӗр енчен тата пирӗн диаспора, питӗ сапаланчӑк диаспора, пирӗн халӑхӑн ҫурри Раҫҫей тӑрӑх саланса пӗтнӗ те, унта вӑл мӗн ӗнтӗ, ҫак вӑл вӗрентӳ ҫинчен пуҫланса каять. Эпир ачасене лайӑх тӑвас тесен те унта тӗрлӗ специальноҫсемпе умӗн сумлӑ специальноҫсемпе техника специальноҫӗсемччӗ вӗсем. Кайран та юриспруденци, медицина темскер пуҫланса кайрӗ ӗнтӗ. Салатса пӗтернӗ ҫапла тӗрлӗ аслӑ шкулсене. Унтан направленипе вӗсене Раҫҫей тӑрӑх салатса янӑ. Ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсем пурӑннӑ чухне вӗсем кунтан чӑваш пулса кайнӑ, чӑваш ялӗнче ӳснӗскерсем чӑвашла калаҫса ӳснӗ-ха ӗнтӗ. Ачисене чӑвашла вӗрентсе ӳстереймен унта. Вот халь юлашки перепиҫ материалӗсем кӑтартнӑ тӑрӑх, икӗ перепиҫ юлашки перепиҫ кӑтартнӑ тӑрӑх эпир 20 ҫул хушшинче ҫур миллион чӑваш ҫухатнӑ. Вӑл хӑрушла япала. Ҫур миллион вӑл чӑваш халӑхӗн чӗрӗкӗ, 2 миллион патне ҫитнӗччӗ эпир. Ҫавӑнтан харӑс. Тӳрех чӗркне ҫухатрӑмӑр 20 ҫул хушшинче. Николай Иванович, эсир тунӑ пысӑк ӗҫсенчен пӗри тата, паллах, каласа хӑвармалла кун пирки тӗрлӗ сӑмахсарсем, словарьсем хатӗрлес ӗҫ. Диалектологи словарӗ, этимологи словарьне хатӗрленӗ ҫӗртре эсир хастар хутшӑннӑ. Ҫак ӗҫсе ертсе пыракансенчен пӗри тесен тӗрӗсрех те пуль ахӑртнех. Паян кун чӑваш чӗлхине тӗпчесе ҫырнӑ, сӑмахӗсене тӗпчесе ун этимологине тупса палӑртса ҫырса кӑларнӑ словарь пур-и чӑвашӑн? Вот, пирӗн этимологи словарӗсем нумай. Хӑй вӑхӑтӗнче пӗрремӗш этимологи словарӗ, этнолингвокультурологи словарӗ теме пулать Николай Иванович Золотницкий 1875 ҫулта кӑларнӑ. Вот. Унтан вара Василий Георгиевич Егоров кӑларнӑ хӑй вӑхӑтӗнче этимологи словарӗ. Михаил Романович Федотов икӗ томпа кӑларчӗ малтан, кайран вара ӑна пӗрлештерсе уйрӑм томӑнта тухрӗ вӑл кӑларчӗ этимологи словарӗсем. Вот. Анчах та кунта ӗнтӗ тӗп вырӑнта Михаил Романовичӑн этимологи словарӗ вӑл Василий Георгиевич Егоров словарӗ ҫинче никӗсленсе тӑрать. Василий Георгиевич Егоров хӑй словарьне словарь темен, материалы к этимологическому словарю чувашского языка тенӗ пулнӑ. Ну, ун чухне пирӗн вӗресе наукӑна ертсе пыракансем мӗнле ун пек, давай этимологи словарӗ тӑватпӑр, эпир пӗтӗм планетӑран малта пыратпӑр. Чӑвашсен ытти тӗрӗксем хушшинче пӗрремӗш этимологи словарӗ тесе шавлама чӑнах та этимологи словарӗ мар, чӑн-чӑн этимологи словарӗ пулсассӑн Унта сӑмахӗсене пурне те кӗртме тӑрӑшмалла тӗрӗссипе каласассӑн. Унтан сӑмахӗсене капла унтан-кунтан куҫ умне пулнӑ параллельсене илсе панӑ пек кӑна ҫырлахса лармалла мар, унӑн сасӑ тытӑмӗ мӗнле аталанса пынине ӑнлантарса памалла. Хамӑрӑн сӑмахӗ вӑл е йышӑннӑ сӑмахӗ йышӑннӑ пулсан хӑҫан, хӑш вӑхӑтра, хӑш чӗлхерен, хӑш чӗлхесем урлӑ йышӑннӑ, ҫавсене каласа памалла. Унтан тата унӑн пӗлтерӗшне туллин энциклопеди шайӗнче ҫырса памалла. Ну, уйрӑмах культура терминӗсем пулсан сурпан тепӗр те мӗн вӑл сурпан халь чӑваш мар ҫынсем чӑваш та пӗлмест вирьял сурпанӗ пӗр тӗрлӗ елчӗксен сурпанӗ тепӗр тӗрлӗ куславккасен тепӗр тӗрлӗ пулнӑ вӑл тӗрлӗ ҫӗрте тӗрлӗрен япала. Ҫавӑнпа та чӑн-чӑн этимологи словарӗ тӑвас пулсассӑн вӑл питӗ йывӑр ӗҫ. Вот венгрсем хӑй вӑхӑтӗнче виҫӗ том кӑларнӑччӗ те унта вӗсем 20 ҫын, 20 пысӑк специалист 25 ҫул ӗҫленӗ тата унччен малтан картотека пуҫтарнӑ венгр науки аталанма тытӑннӑран пуҫласах. Вот. А эпир хӑй вӑхӑтӗнче вот 77 ҫулта вӗренсе пӗтертӗм те мана гуманитари институтне ячӗҫ те ун чухне этимологи словарӗ тума пӗтӗм чӗлхесем пуҫланӑччӗ. Кайран вара Михаил Иванович Скворцов тӗпре ҫӑмӑл пултӑр лайӑх инструкци пичетлесе пачӗ те ҫав инструкцие курнӑ хыҫҫӑн вара пурте тарса пӗтрӗҫ. Эп пӗччен юлнӑччӗ. Кайран вара ман та унта мӗн шикленмелле пирки, мӗн пирки институтран кайма лекрӗ. Тӗрлӗ сӑлтав ҫӗрте унта университетра ӗҫлеме тытӑнтӑм та вара вӑл ӗҫе пӑрахнӑ. Халь картотеки выртать, унта ман таҫта 1-2 миллиона яхӑн карточка гуманитари институтӗнче. Вот. Урӑхла каласан, ку ӗҫпе ӗҫлекен ҫук. Ҫук ӗҫпе ӗҫлекенни. Ку карточка те халь унта ремонт пирки ӗнтӗ вырӑнтан вырӑна куҫарса пӗтерсе йӑлт пӑтратса пӗтерс, мӗн япала унта пӗлместӗп, пӑхакан та ҫук, никама та кирлӗ мар пулчӗ. Эсир хӑй вӑхӑтӗнче этимологи словарӗ хатӗрленӗ чухнех пуль ахӑртнех уйрӑм сӑмахсене ӑнлантарса парса пӗчӗккӗ словарь статьи кӑна мар, сумлӑ наука ӗҫӗсем ҫырнӑ. Уйрӑмах тӑванлӑх терминӗсене тӗпчесе ҫырнисем ман асра. Пурне те халь аса илеймӗпӗр, ҫапах та тӗп сӑмахсем калӑпӑр. Атте, анне сӑмахсем чӑваш чӗлхине ӑҫтан, хӑҫан килнӗ? Пирӗн миҫе сӑмах атте-анне валли? Унта сӑмахӗсем нумай пирӗн. Калаҫнӑ чухне капла атте-анне тетпӗр те, санӑн аҫу, унӑн ашшӗ тетпӗр те. Вот вӗсем тӗрлӗ япаласем, тепӗр япаласем мар вӗсем. Ҫавӑнпа та кашни сӑмахӗн хӑйӗн историйӗ унта. Ку мӗн ӗнтӗ эпна малтан студент чухне мана Михаил Романович Федотов ҫав тӑванлӑх терминӗсем пирки курс ӗҫӗ ҫыртарнӑччӗ, диплом ӗҫне унпа ҫырмарӑм-ха, полтавистикӑпа ҫыртӑм. Кайран вара институтра ӗҫлеме пуҫласассӑн унта мӗн диссертаци ҫырмалли япала пур та ҫав диссертаци майӗпеле тӗпчеме тытӑнтӑм ҫав тӑманлӑх терминӗсене. Николай Иванович, эсир Чӑваш патшалӑх университетӗнче нумай вӑхӑт ӗҫленӗ, вӗрентнӗ унта. Хӑй вӑхӑтӗнче унта тӗрӗк чӗлхисене вӗрентекен тата культурологи кафедрисене йӗркелекенни те эсирех пулнӑ. Паян ҫак кафедрӑсем вӗсем ӗҫлеҫҫӗ-и, мӗнлерех ӗҫлеҫҫӗ? Ну, унта эп мӗн, ҫав хӳтӗленӳ чухне ман гуманитари ӗҫӗнчен кайма лекрӗ те, ҫав эп мӗнтен Алматаран мана ӗнтӗ унта Советра пӑхса тухрӗҫ те хӳтӗленме чӗнеҫҫӗ те ҫавӑнтан килеп те. Мускавра яраплан ҫине ларнӑ чухне ун чухнехи культура министрӗ Алексеев курнӑ. Эс мӗн туса ҫӳрен кунта Мускавра тет, ҫапла теп мене Казахстанран килеп-ха теп те аннӑма кайнӑ шунта. Вот ҫапла-ҫапла хӳтӗленме теп те ҫапла ӗнтӗ хӳтӗленме кӑштах укҫа кирлӗ пулать. Эп сад акҫанах сӗнеп тет кил музее тесе тет. Давай. Вот вара музей директорне лартӑм. Унтан вара музей директорӗнче ӗҫлесе пынӑ хушӑра ман халь ӗнтӗ мен доктор дипломӗ килчӗ те вара мана Василий Алексеевич Андреев ун чухне хӗтӗртнипе пулмалла Кураков университета чӗнсе илчӗ. Малтан мана культура культурологи кафедри уҫма хушрӗҫ ӗнтӗ. Вот вӑл кафедрӑна йӗркелесе ятӑм. Ну, икӗ ҫул ытла ӗҫлерӗм. Унтан вара ҫав икӗ ҫул хыҫҫӑн ҫулла каникул вӑхӑтӗнче Кураков чӗнтерсе ӗнтӗ мана. Давай, тет, мӗн тепӗр кафедра, тюркологи кафедри тумалла. Вот. Тюркологи кафедрине Василий Алексеевич хӑй валли хатӗрлесе пытарса усран пулмалла мана ҫампа вӑл мен культурологине сирсе ярасшӑн пулчӗ те. Кайран вара вот мана каллех тепӗр кафедра, тюркологи кафедри уҫма лекрӗ. Унтан хӑй вӑхӑтӗнче мен унта кунта Петровский институтӗнче Атӑлҫи халӑхӗсен кафедри те йӗркеленӗ. Унтан культура институтӗнче, культурӑпа искусство институтӗнче унта халӑх пултарулӑхӗн кафедри йӗркеленӗ. Так что мана ним ҫукран тӑватӑ кафедра йӗркеленӗ. Ун пекки пӗлмест пур, кам та пулин пур. Халь ӗҫлеҫҫӗ вӗсем? Вот халь культура институтӗнче кафедра ӗҫлет, Лепетовский институчӗ халь ӗнтӗ вӑл хупӑннӑ ҫук, а университетра халь унта пӗлместӗп, унта мӗн кафедрӑсене пӗрлештерсе пӗтернӗ, хӑй вӑхӑтӗнче унта туркологи кафедринчен тухӑҫ пӗлӗвӗсен кафедри тума лекрӗ. Вот. Кайран вара эп кайсассӑн унта пӗлмест мӗн пулса пӗтнӗ халь унта. Вӑл кафедрисем юлман, халь унта чӗлхе кафедри те Михаил Романович Федотов ячӗпе хисепленекен кафедра вӑл чӑваш чӗлхи пӗлӗвӗпеле чӑваш чӗлхипе тухӑҫ пӗлӗвӗсен кафедри ятлӑччӗ вӑл. Михаил Иванович Федотов ячӗпе хисепленчӗ. Халь вӑл кафедра юлман, пӗрлештерсе пӗтернӗ кафедрӑсене. Унта халь кафедрисем мар, студенчӗсем ҫуккӑ. Чӑнах та ӗнтӗ вӗрентекенӗн чи пысӑк пуянлӑхӗ вӑл унӑн вӗренекенӗсем, унӑн ӗҫ ҫулӗпе кайни, унӑн ӗҫне малалла тӑсни. Сирӗн калӑпӑр, сирӗн вӗренекенсем каларӑмӑр-ха, тӗрлӗ сферӑра ӗҫлеҫ тесе, анчах та чӑн пысӑк наукӑра чӗлхе тӗпчекенсем пур-и? Сирӗн ӗҫе тӑсакансем? Хамӑр патра пирӗн чи малтанах ӗҫ вырӑнӗ ҫук пӗрремӗшӗнчен. Вот гуманитари институтӗнче пирӗн халь унта ман пӗр виҫӗ ҫын ман непосредственно студентсем пур. Вот. Саша Кузнецов унта ман студент пулнӑскер, вот вӑл мана кӗнекесене кӑларма пулӑшса пычӗ тавра пуҫне. Тур сывлӑх патӑр. Чӗлхепеле вот мӗн Стерлитамакра икӗ студентка эп вӗрентнӗскерсем ман патра вӗсем аспирантурара та вӗрентчӗҫ хӑй вӑхӑтӗнче вара эп университетран кайсан вӗсем урӑх ҫынсем патне хӳтӗленчӗҫ те пӗрех мана хӑйсен меня учителе тесе шутлаҫҫӗ вот вӗсем унта чӑваш уйрӑмӗ уҫрӗҫ чӑваш ачисене халь те вӗрентеҫҫӗ халь ӗнтӗ Стерлитамак университетне Пушкӑрт Уфари университетпа пӗрлештерчӗҫ-ха Пушкӑрт университечӗпе. Ну, пӗрех вӗсем унта тытӑнса тӑраҫҫӗ. Ну, ман тата унта вот. Халь кӑна ырӑ хыпар килчӗ Турцирен. Пирӗн ман патра стажировкӑра пулнӑ студент Фейзи Эрсой тӳрк чӗл курумӑн ҫав тӗрӗк чӗлхисен пӗрлӗхӗн пуҫлӑхӗн заместительне лартнӑ-ха. Вӑл доктор тахҫанах ӗнтӗ. Унта пӗр 7-8 доктор ман патра стажировкӑра пулнӑскерсем, мана вӗсем вӗрентекен теҫҫӗ кайсассӑн, вӗсем Турцире тӗрлӗ хуласенче ҫӳреҫҫӗ, хӑйсем патне унта университечӗсене илсе каяҫҫӗ унта. Ну, вот хамӑрӑн пирӗн тата тепӗр пысӑк нуша вӑл эпир ҫав талантлӑ ачасене ӳстерме шутлама тӑрӑшсах каймастпӑр. Вӗсем пире чӑрмантараҫҫӗ пулмалла. Ӗҫ вырӑнӗ сахаллипе тесшӗн мар. Пӗр енчен пулмалла, ҫавӑнпа пӑхмастпӑр тата пирӗн вӗт-ха ачасем вӗсем ялтан килнӗ ачасем те хулара уйрӑмах хальхи вӑхӑтра вӗсене тӗпленсе пурӑнма питӗ йывӑр. Халь хваттер ыйтӑвӗ тухса тӑрать, университет пӗтернӗ хыҫҫӑн, аслӑ шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫулӗсем ҫитеҫҫӗ, авланмалла, ҫемьеленмелле, унтан ачи-пӑчисем пулаҫҫӗ, пурӑнмалла таҫта, чӑваш пуян ҫын мар, укҫа-тенкӗ енчен хӗсӗкрех пурӑнӑҫӗ. Вот ҫавӑн пек нушасем. Ҫав нушасене ӑна патшалӑх шайӗнче, конечно, шутласа пырас пулать те. Пулӑшма тӑрӑшмалла мӗн пултаруллӑрах ачасене. Пур-ха пирӗн унта президент стипендийӗсем те, вӑл стипендисем только чӑваш ачасем патне ҫитсех каймаҫҫӗ ҫав ялтан килнӗ ачасем патне. Чӑваш чӗлхипеле, чӑваш культурипе ӗҫлекен ҫынсем пирӗн вӗсем айккинерех тӑраҫҫӗ те, сӑпайлӑрах тата. Вара мӗн малашне Михаил Романович Федотов пек, Леонид Павлович Сергеев пек е Михаил Иванович Скворцов пек шултра тӗпчевҫӗсем пирӗн пулмӗҫ-шим? Халь вот паян-ыран пӗлместӗп, пирӗн халь чӗлхе пеле, калӑпӑр, литература пӗлӗвӗпеле, истори пӗлӗвӗпеле кандидатсем, докторсем те нумай хутшӑнчӗ. Ҫӳреҫҫӗ ҫынсем. А, пирӗн халь наци академинче 300 академик пур. Вот. А науки ҫукка. Шупашкар пинте 469-мӗш ҫулта пуҫланса кайнӑ тесе калаҫҫӗ-ха ӗнтӗ халь пӗтӗмлетсе. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш хут хут ҫинче Шупашкар хули ҫинчен ҫавӑн чухне ҫырса хӑварнисене тупса палӑртни, тупса палӑртнӑ теҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах археологсем калӑпӑр Шупашкар хули чылай аслӑрах тесе ӗнентерме хӑтланаҫҫӗ. Эсир те ку ыйтӑва тӗпченӗ, эсир ку ыйтӑва хӑй енчен тӗпченӗ. Шупашкар хулин ячӗ пирки топонимикипе ҫыхӑнтарса тӗпченӗ. Мӗн патне пырса тухрӑр? Вот, ну, маншӑн пулсассӑн ӗнтӗ хули вӑл 100 ҫул, 200 ҫул, 300 ҫул каялла пуҫтарнӑ темех мар. Хули вӑрри лайӑх. Ну, юбилейӗ вӑл хула пуҫланнӑ юбилейӗ мар вӑл. Вӑл Шупашкар, Шупашкарта мар, Чебоксары топоним пӗрремӗш хут хут ҫине ӳкнӗренпе 550 ҫул ҫитнӗ вӑхӑт вӑл. Ҫав кӑна не юбилей те теместпӗр. Енчен те унта хутне вулас пулсассӑн, унта ҫавӑн пек ҫын, унта Иван Рунӑн кимӗллӗ ҫарӗ Хусана каять те Чулхуларан тухсассӑн унта Радонежра чарӑнса тӑнӑ, унтан вара ҫӗр каҫма кунта ночевали на Чебоксаре тесе ҫырса хунӑ. 1469 ҫул тӗлне Шупашкар хули вырӑнӗнче самаях пысӑк ял пулнӑ. Мӗнле туса пурӑннӑ вӑл унта, хӑҫан пуҫланнӑ вӑл, вӑл урӑх ыйту. Вот унта Шупашкар ячӗ, чӑвашла ячӗ вӑл ҫармӑссенчен юлнӑ ят. Апла пулсан вӑл чӑвашсем кунта киличчен маларах, 14-мӗш ӗмӗртен маларах пуҫланнӑ пулать. Ну, 15-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗччен калӑпӑр, 14-мӗшпе 15-мӗш ӗмӗр хушшинчен маларах пуҫланнӑ пулать. Унтан тата тепӗр интереслӗ япала ҫав ячӗ ҫинче Шупашкара ҫармӑссем шавак шӗнкер теҫҫӗ. Тӗрӗс ячӗ, тулли ячӗ пулсан унта кӗске шап-шер, шав-шар тата ытти унта варианчӗсем пур. Шавак шӗнкер текенни шавакчӗ вӑл чӑвашла вирьялсем калаканни Шупашка е ҫӳпҫе, Энкер ҫӑл. Ну, ҫӑл ҫак Шупашкар ҫырми хӗрринче таҫта унта ҫӑл тухакан вырӑна такам пӗр ҫармӑс пулмалла, Энкерӗ ҫармӑсран пулнӑ пулсассӑн тӗпсӗр каткалатнӑ та ҫӑлне пусӑ туса хунӑ. Ҫавӑнтан вара унта ҫырма ячӗ тата ытти пулса кайнӑ. Ну, Шупашкине килсе лартнӑ чухне кунта ӗнтӗ шыв усакан пулнӑ, шыв усакансем таҫта пурӑнмалла ялӗ пулнӑ. Сӑмахӗ кӑҫан килме пултарнӑ. Ҫӳпҫе сӑмахпала Шупашка сӑмахне танлаштарса пӑхсассӑн вӗсем хушшинче вӑхӑт чылай пулма кирлӗ. Ҫармӑссем патне ҫитнӗ чухне вӗсем пӑлхарсем таҫта тӑххӑрмӗш ӗмӗртен пуҫласа кунта пӑлхар мӗнсем хӗвел тухӑҫ укҫисем ҫармӑссем пурӑнакан территори тӑрӑх талккӑшпех тӗл пулаҫҫӗ. Урӑхла каласан, Шупашкар ячӗ енчен те ҫак чӑнах та ячӗ тӑрӑх пӑхсан, вӑл сахалтан та пӗр пин ҫул каяллах йӗркеленнӗ теме пулать. Вот ҫавӑнтах пулса тухать. Алексей Леонтьев публицистпа эсир 2012 ҫулта питӗ сумлӑ кӗнеке пичетлесе кӑлартӑр. Унӑн ячӗ ҫапларах: «Ӑҫта, ӑҫтан эпир, ӑҫта каятпӑр?» Вӑл вырӑсла кӑларнӑ кӗнеке. Унта питӗ ҫивӗч ыйтусене хускатнӑччӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн чӑваш пурнӑҫӗнче мӗнлерех улшӑнусем палӑртма пултаратӑр эсир ҫак тапхӑрта, кӗске тапхӑрта? Ун хыҫҫӑн тесе эпна пӗлместӗп, вӑл кӗнекене пит курсах юлчӗ, вӑл сутлӑха тухнине сутлӑхра курсах каймарӑм эп вӑл кӗнекене, халӑх патне ҫитни, вӑл ҫитменни пӗлместӗп. Вот эп хам салатса пӗтертӗм те ман юлмарӗ ӗнтӗ вӑл. Ну, Мускавсем курнӑ. Пире Мускава илсе кайса Мускавра презентаци тутарчӗҫ унта мӗнпе. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫавӑн пек те туса ирттертӗмӗр, а Шупашкарта ун ҫинчен калаҫмарӗҫ те, шавламарӗҫ те, шӑпӑрт пӗтсе карӗ вӑл. Курмарӗҫ. Эсир халь гуманитари институтӗнче штатра ӗҫлетӗр-и? Ҫук. Мӗншӗн? Каха. Хӑш-пӗрисем, калӑпӑр, 80, 90 ҫитсен те штатра ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Вот ӗҫлеп тесе тӑраттӑм та унта пирӗн план текенни пур. Вот план тумалла. Пиҫсе ҫитнӗ статьюсан, пиҫсе ҫитмен-и, давай план. А ман тата плансӑр пуҫ ҫӗрӗнте кунта хамӑр патра пичетлетпӗр те эпир пирӗн вара ҫакӑнта гуманитари институчӗ кӑларнӑ кӗнекесем кӑштах кунта япӑнса выртаҫҫӗ те кайран вара эпир ӑна библиотекӑсене ярса пӗтеретпӗр те библиотекӑсем списать тӑваҫҫӗ те ҫавӑнпа вилеҫҫӗ вӗсем. А чӑваш наукине, чӑваш культурине тӗнче шайне кӑларас тесессӗн ытти ҫӗре пичетленес пулать. Вот халь ман Турцире пичетлеҫ, Казахстанра, Кыргызстанра, та Китай таранах тархасшӑн. Вӗсене вулаҫҫӗ. Ун пирки халь конференцисене чӗнеҫҫӗ, тавлашатпӑр, калаҫатпӑр, тем те тӑватпӑр, наукине малалла аталантарап. А вӗсен эпир шутламаҫҫӗ, вӗсем плана кӗмен. Вот, ҫавӑнпа вара унта мӗн злостный нарушитель. Ытти ҫӗршывсенче пичетленекен ӗҫсене эсир мӗнле чӗлхепе ҫыратӑр? Вырӑсла-и? Вырӑсла. Хӑвӑр вара миҫе чӗлхе пӗлетӗр? Калаҫма пултаратӑр миҫе чӗлхепе? Чӑвашла та пур сӑмахне те вӗренсе ҫитмен. Ҫапах та эсир хутшӑнатӑр вӗт-ха ытти халӑх Ну, хутшӑнатпӑр, калаҫатпӑр та. Вӑл калаҫма йывӑртарах, калаҫма кирлӗ. Ну, вот Казахстана кайсассӑн казахсене калап вара, ну, эсир хӑвӑр чӗлхене питӗ юрататӑр, нимпе те хӑвӑр чӗлхене мана вӗрентесшӗн мар. Шеллетӗр, упраса усратӑр, вырӑсла калаҫатӑр манпа. Турция каян та, Турция кайсассӑн унта никам та вырӑсла калаҫмасть та. Шыва янӑ, шыва пӑрахнӑ ача пек ирӗксӗрех шампӑлтатса ишсе тухма лекет. Пӗрремӗш хут 94-мӗш ҫулта кайнӑччӗ. Вӗсем пӗр эрне ытла пуль Турци тӑрӑх турттарса ҫӳретчӗ те пире ҫавӑнта вара ҫав эрне хушшинче турккӑлла перкелешме вӗренсе кайнӑччӗ. Халь ӗнтӗ калаҫкалап капла. Вулама эп вулап тӗрӗк чӗлхисемпеле пуринпе те тувалла йывӑртарах. Унта монгол сӑмахӗсем нумай. Ну, якутла вулаймастӑп. Вот, ты тӗрӗк чӗлхисемпе пуринпе те литературӑна вулап. Николай Иванович, тахӑш тапхӑрта эсир сӑвӑ та ҫырнӑ тесе таҫта илтнӗччӗ-и, вуланӑччӗ-и? Паян мӗнле эсир лирикӑпа туслӑ-и? Ҫамрӑк пулнӑ пулмалла. Халь сӑвӑ ҫырса ларма ӗнтӗ ват ҫынна ул. Ман ал ҫитмест унта халь ман вот мӗнле пулсассӑн та ҫав халь чӑваш историйӗ ҫинчен калаҫма пуҫларӑмӑр та ҫав историне Аслӑ Китай стенинчен пуҫласа паянхи Шупашкар хули таран ҫавӑтса ҫитересшӗн ҫавна ҫырса пӗтерсе хӑварасшӑн. Вот вӑл таҫта пӗр 10 том валли пуль материалӗ пуҫтарнӑ. Вот ир тӑрап та ларап, каҫ выртап, ҫӗрле тӑрса ларап. Ҫавӑнпа ӗҫлесе ларап. Чӑваш тумне эсир кулленех тӑхӑнатӑр е пысӑк уявсенче, калӑпӑр, паянхи тӗлпулӑва тӑхӑнса килнӗ эсир? А вот унта эсӗ ыйтнӑччӗ, унта фотографисем илсе килме. Ҫавӑнта фотографисем пур та, эп хамӑр патринчен, ӗнтӗ хамӑр патра телевидение тухнӑ чухне тӑхӑнкалап, тӗнчене кайма. Тӗнчене кайнӑ чухне унта вот как мен тепӗр чухне ҫынсенчен илсе каяп, ялан пӗр мӗнпе тумпа ҫӳресрен те яланах мен те чӑвашла тӑхӑнса каяп та. Ҫынсем пӑхаҫҫӗ, чӑваша кӑтартап та, вара ҫав пек халӑх та пуррине пӗлччӗр-ха, курччӑр-ха тесе. Сирӗншӗн чи хаклӑ парне мӗн пулнӑ пулӗччӗ? Маншӑн чи хаклӑ парне маншӑн вот ҫав пурнӑҫа пӑртак тӑсса парсанччӗ Турӑ. Ачасене чӑн чӑвашла ят пани вӗсене чӑваш пулса ҫитӗнме пулӑшать. Ят пани. А вӑл ячӗ ачисене мар пулӗ, вӑл тисене ҫав ачи тавра ҫаврӑнаканнисене кирлӗ пулӗ, мӗн тата ачине хӑйне те кирлӗ. Эп вот мен хамӑн ача пирки вӑл ман Этнер ятлӑ та. Малтан шкулта ачасем кулкаланӑ пулмалла та вӑтанкалатчӗ. Кайран вара Эдик тесессӗн Эдик мар Этнер. Сӑмах май, Этнер Егоров наукӑна та халь кӗрсе пырать тенине илтнӗччӗ. Наукине вӑл университет пӗтерсенех пуҫланчӗ ҫырма, мен диссертаци ҫырма ун руководителӗ Василий Дмитриевчӗ вара унта вот патне те ҫитнӗччӗ хӳтӗлесси патне те. А Василий ҫулсан пек вӑл та пӗрре пулать те капла тумалла тет, тепре пулать те тепӗр май тумалла тет. Вара унта тепӗр ун юлташӗ пурччӗ тоже, вӗсем так хӳтӗленеймерӗҫ вара хӑй вӑхӑтӗнче те кайран вара писрӗҫ пулмалла пӑрах сивӗнчӗҫ. Эсир ахаль те сумлӑ ӑсчах иккен эпир пӗлетпӗр-ха. Сирӗн ҫак мӑйӑх вара сире тата та сумлӑрах тӑвать. Эсир хӑҫан ӳстерме пуҫланӑ, мӗн сӑлтавпа? Мӑйӑх ку кӑна вӑл, ку сухал. Сухал. Эп ҫитӗнтерме пуҫламан, вӑл хӑех ӳсме пуҫларӗ. 84-мӗш ҫулта экспедицие кӑларса янтӑ пире. Вот пӗр уйӑх унта мӗне Самар облаҫӗнче, Чӗмпӗр облаҫӗнче, Тутарстанда ҫӳрерӗмӗр те ҫавӑнта. Ун чухне леҫ ҫукчӗ. Кайран вара ҫавӑн пек хӑнӑхса кайнӑ та уже. Ой. Николай Иванович, чӑвашӑн чи килӗшекен енӗсене калама пултаратӑр-и? Чӑваш ул тӗрлӗрен пулать тейӗп. Ӗлӗкхи ялти мана вӗрентсе ӳстернӗ ват ҫынсем тухаҫҫӗ те маншӑн ҫавсем чӑвашсем. Вӗсен сӑпайлӑхӗ, вӗсен ӑсӗ вӑл, вӗсен тӳлеклӗхӗ вӑл, йӑвашлӑхӗ темелле ӑна, вӗсен ӗҫченлӗхӗ вӑл. Вӗсем ҫыншӑн хӑйӗнчен ытларах малтан тӑрӑшнӑ. Чӑваш мӗнле-ха вӑл кӗллинче те эй Турӑ тет. Паян пурӑнмалӑх ҫӑкӑр пар мана тесе каламасть вӑл. Вӑл мӗн еврейсен те тӗнӗнчен илнӗ япала. Эй, Турӑ, выҫса килекене тӑрантарса ямалӑхне те пулин парӑсӑнччӗ, шӑнса килекене ӑшӑтса ямалӑхне те пулин парӑсӑнччӗ. Карта тавра кашкӑр ҫӳремеллӗх те пулин та парӑсӑнччӗ, ампар тавра вӑрӑ ҫӳремеллӗх те пулин парӑсӑнччӗ, вӑрришӗн те пулин кӗл тӑвать тет ҫав. Вот ҫавӑн пек вӑл чӑваш ҫынни. Вӑл хӑйшӗн мар, вӑл хӑйшӗн тӑрӑшать пулсассӑн вара чӑваш пулма пӑрахать пулмалла вӑл. Вот астӑвап та ваттисене вӗсем ялан юлашкине енне вот ҫынна пама хатӗрччӗ вӑл. Укҫа хыҫҫӑн хӑваланин уссине курмасть эп. Халь вот темшӗн ҫав вот ӑс хыҫҫӑн ӑслӑрах пулас, нумайрах пӗлес, ҫыншӑн ырӑ ӗҫ туса хӑварас тесе шухӑшлакансем сахалланса юлчӗҫ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра вот ӗлӗкхи писательсем те эп астуса юлнӑ-ха вӗсем те Илпеке астӑвап калӑпӑр, вӗсем хӑйсем ҫинчен мар, чӑнах та халӑх ҫинчен шухӑшланӑ. Халӑх валли ҫырнӑ, ҫавӑнпа усаплӑ пулса тухнӑ вӗсен произведенийӗсем. Халь хама кӑтартам-ха тесе ҫыраҫҫӗ. Пӗтӗм халӑха вара чӑваш халӑхне мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ? Тӳсӗмлӗх. Тӳсӗмлӗх чи малтан. Вӑрӑм ӗмӗр. Эпир утса тухнӑ ҫул темле нуша курнӑ пулсассӑн та эпир, темле йывӑр саманасем витӗр те тухнӑ эпир. Паян кунччен упранса юлнӑ 21-мӗш ӗмӗре ҫитрӗмӗр пулсассӑн малашне калӑпӑр тепӗр ҫавӑн чухлӗ те пулин, тепӗр 2-3 пин ҫул та пулин, унта 2-3 пин ҫулӗ халь вӑл эп пӗлсе ҫитнӗ кӑна, унтан малтан та вӗт-ха пулнӑ вӗсем. Вот ҫавна пурӑнмалӑх Турӑ вӑй-хӑват та пехил те патӑр, Турӑ пулӑшса пытӑр чӑваш халӑхне ҫут тӗнчере ҫапла ытти халӑхсене ырӑрах тума пулӑшса пытӑр. Чӑваш пулсассӑн вара вӑл тӗнче ырӑрах пулать. Николай Иванович Егоров сӑмахӗсемпе килӗшсе паянлӑха хамӑр кураканпа сывпуллашатпӑр. Аван пурӑнӑр.